Keima mimal nuntakna sunga khitui gospel nasepna hanga hamphatna le thupha ka sanna nam sawm, tua le gam le minam a dingin ah hih khitui gospel nasepna hangin hamphatna a kingahna tampi tak om ding hi napi in nam sawm mah hong pulak nuam ing. Ngana ah crusade bawl dingin ah 2010 in ah ka kuankhia a, crusade ka bawl dia hih lam Kawl lam bang peuhmah tamzaw in kong pai tak ciangin ah, siapa kiang mah, Sia Khup kiangah bangbang hileh, sia bangbang hileh thupha hong pia in, thu ngetsak in ci-in ah, thu ngetsak in thupha hong pia tawntung a, tua panin ah Kha Siangtho sathau nilhna tampi mah ngah in, tua lai panin ah amau i thungetsakna mah tawh lawhcinna kum khat bek hi lo-in ah, a kumkum in ah, ka hun a lem hun simsim in ah, Sia Khup kiangah crusade bawl kuan ding ciang, sia aw bangbang hileh nang crusade a Pasian mizat mahmah khat na hih teh thupha hong pia in ci-in thupha ka kipiasak zel a, tua tungtawn in ah Pasian in ah Zogam ah, Kawlgam ah, tua bek hi lo-in ah, Mali ah, gamdang ah hi ta, Mali ah hi ta leh, USA te ah hi ta leh, Topa'n hong taisak in ah lungdamna thu hong gensak hi. Khitui gospel i nasepna tung panin ah ka ngah hamphatna mah hi ci-in ah ka ciamteh hi. Tua tak ciangin ah a gukna ah crusade amau i khitui gospel i crusade bawlna video khui siapa in ah, crusade bawlnate hong kusak in ah tuate zong a kim in ah hong pia in, tuate tung mahmah panin zong crusade video khuite tung mahmah panin zong thangahna le kei mahmah i hamphatna tampi tak ngah ing cih a gukna pulak nuam ing. Sagihna ah Lashio ah mission field ka pai kum khat lian ciangin ah ka nasepna teng pulakin Manli ah Reverend Kham Sian Khupte inn ah kimu in, amau i khitui gospel i cassette khui, cassette khui khat hong pia in ah tua tungtawn panin ah Lashio ah Zomite kaikhawm, Zomite tua la ngai in ah tampi in ah lasinna nei in ah cassette khui, tua bek hi lo-in ah video khui bawlnate tung mahmah panin ah zong tampi takin ah hamphatna ngah ung. Video khuite tung panin ah tom in ah Ngaih-ang lai-ah ci-in ah a khui masa penpen bang Lashio ah ka pawlpi tengah a vekin hawm in ah ki-en en in ah Kawlte siante nangawn in a khiatna thei vet lo pen en in ah a tawpna bang pen amau nangawn kap kek hi, tui luangsa ciah in ah bangbang hileh sia aw hih khui ko a dingin zong hong kusak in ci-in kei kiang bangah hong kivaikhak in ah minam dangte tung bangah tua video khui bang tampi takin na na hawmkhia kha ing. Tua ahih manin hih Ngaih-ang lai khui le hih video khuite tung mahmah panin ah tampi tak thathak ci ni in ah tampi tak ngah ing. Tua bek hi lo-in ah Hauhna le Khansauna laibu panin ah sermon ding bek hi lo-in ah nuntakna ah tampi takin ah hamphatna le phattuamna ka ngahna giatna pulak nuam ing. Kuana ah crusade le camp ka paina mun tampite ah bang kici hiam cih leh Sia Do Khup in ah bangbang hileh pen an vak nuamte peuhmah in ah biakinn ah an kivakna mun ah hong puak uh henla tua laitak ah hong huan leh i tawldam mahmah hi ci ahih manin ci-in ah Sia Do Khup in ah a paipaina crusade bawlna ah hangsan taka na pulak ngamnate hangin ko a diakin kei mahmah in amau nunga crusade camp bawlte in hamphatna tampi tak ngah ung. A sawmna ah crusade le camp bawlna tawh kisai hi ta leh, Pasian nasepna tawh kisai hi ta leh, siapa in ah ana lo takin ah hong hilh ngam, hong pulak ngam, a thuza khoi a sak lote zong, tua bang tua bang thuza ing ahi mah hiam cih bang ahi zongin ah hong kuppih ngam in ah, holimna hong neihpih in tha hong piak zel manin ah keima nuntakna sungah kidop ding ahi zongin, zat ding, hangsan ding ahi zongin ah thu tampi ka ngahna hong pulak nuam ing. Ko innkuan a dingin ah a lamdang takin ah khitui gospel nasepna thupha lian mahmah le tuni ciang donga Pasian thupha ka sanna uh, khitui gospel nasepna tung pan mah hi ci-in ah teci hong pang nuam ing. Topa'n khitui gospel nasepna thupha hong pia henla, tuni a hong paite a thakin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Zogam Zomi khempeuh a dingin ah khanlawhna pupi hi ci-in ah keiman ka ciamteh hi. Halleluiah. Khanlawhna pupi hihna khatvei khutbetna pia dih ni guai. Amen. Khutbet ziahziah ni le. Tuate sung panin ah kamtuam pau a diakin lamna dianna tuiphum sung bangah haksa mahmah. Tua khit tak ciangin ah kammal a om het lo kammal khat pen, amah khitui gospel ten kammal khat, Zomite kampau kammal thak khat hong behlap a, tua pen keima ka theikhelh kei a leh seidei cih pen khitui gospel nasepna pana hong piangkhia kammal hi ci ngel ing. Nidangin tua kammal peuhmah kiza ngei lo dingin um ing. Tua ahih manin ah Seidei kammal bang amau khitui gospel panin ah hong pankhian Zomite i minam kammal bang behlap lian uh hi mawk hi maw. Tua ahih manin ah nakpi takin ah lamna, dianna, kamtuam pau, seideina tuamtuamte khitui gospel te hangin ah i gambup ah kizel in ah kisangkim thei hi. A nihna, Tapidaw suahna ciang bek hi loin gupkhiatna ngah kitelcianna, pianthakna taktak pen khitui gospel nasepna panin ah mi khempeuh tungah, Zomite tungah a tamzaw in ah hong tung hi ci mu ing. Thumna ah mi a kisiacip ding, a pukcip ding, a sicip ding, guihtheih khamtheih tawh ahi zongin ah mi tampite hong phongto kik in, misia ding tampite mipha hong suahsak zo khitui gospel nasepna hi. A diakin a khangno tampi, a kisia khangno tampite lamman tawnin ah mihoih suaksak in ah Pasian laptohna tampi kimu hi. Tua tak ciangin ah khamangthang veina ngiat, khitui gospel cih pen mawk phuah ziau hi loin, khamangthang ading vei mahmah in kapkap in tua khitui tampi a luan khit ciang a kiphuankhia ahi mah bangin ah tua khamangthang veina mi khempeuhte tungah kizelsak in kilawh in ah mi tampi in khamangthang veina ngah hi ci-in ah mu ing. Ngana ah kha lam taksa lam dam lo tampite in damna ngah hi. Ko Tuimang khua bangah Nu Hau Khan Zente a kipan, tua ciangin ah Hau Man ahi zongin ah, a lamdang mahmah in khitui gospel nasepna pan cina dam, kum tampi a lumcip, a zawngkhal damna ngah, ko khua bek lo mun tampi tak a om ahih manin ah Zogam Zomite ading le mi tampite ading khitui gospel nasepna a manphatna hong pulak nuam ing. Tua tak ciangin ah gukna ah kha mit kihong bek hi loin taksa mit hong kihong in ah khantohna khua, i gamah khantohna tampi hong om bek hi loin ah leimong dongin ah gamdang dongah, gamdang paina, gamdang tunna tuamtuam a kipan khantohna tampi tak khitui gospel te nasepna pan i mu hi hang. Kha mit kihonna pan leitung mit hong kihongsak khitui gospel nasepna hi. Sagihna, Pasian mizat le Pasian nasem muanhuai tampi hih khitui gospel nasepna pan piangkhia hi ci-in ah i mu hi. Denin ah Sia Khen in zong teci hong pang, Sia Khente a kipan a kithuahpihte khempeuh a tamzaw in ah Pasian mizat mah suak in ah crusade bawlte mah hong suaktohna tampi i muh manin ah Pasian nasem tampi zong i muh manin ah lungdam hang. Giatna ah Pasian mite le pawlpi mite le pasate peuhmah pen hih khitui gospel nasepna in kilangpansak ngei lo hi ci-in mu ing. Crusade bawl tampite, siate mahmah in ah zong a sang thei teng, a lawp teng pen tuam in pawlpi upa teng le siate tawh kilehdo pahpah hi. Ahi zong khitui gospel nasepna ah pawlpi mite le pasate kilangbawlna om loin pawlpi buaisak lo hi ci-in a mu hi. Tua bek ah Pasian le minam kipuahphat nadingin tanglai kamsangte bangin hangsan takin gen ngamin kipuahphatna tampi i mu hi. Tua pen bang hang hiam cih leh Pasian nasem pastor kei bang diakdiak pen a pulak ngam ngei khol lo pawl hi. Ahi zongin siapan pen amau hangsan takin ah tanglai in kamsangten pen tuate pen kumpite in deih lo ding hi, tuate pen upate in deih lo ding hi cihte pawl khen vet loin Pasian cih ahih nak le hangsan takin dinpih in ah mat le hen a thuak zong tampi tak om hi kamsang. Tua mah bangin ah Zogam Zomite adingin ah kamsang lianpeh mahmah khat Topa'n pia hi ci-in ah ka ciamteh hi. Bang hang hiam cih leh hangsan takin ah pulpit zat dan, biakinn sung zat dan, van zat dan a kipan a tuamtuam hangsan takin aman hong pulak, hong gen ngam manin ah i gam sungah tampi takin a kipuahphatna om hi ci-in ah ka mu hi. A tom khat in ah, a tise a i thei, i tom khat in ah, tha ka ngah pen a pawlpi gen kei ning mun khat ah. A thugenna khat ah bang gen hiam cih leh, biakinn pulpit tungah tui koih khong pen, en hai, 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 khat le nih le tui bung khat koih ziau in ah, tua pen suak in, hih pen mi dawnsa tungah hih hai khat veve tawh i dawn mawk pen kilawm lo hi. Bangbang hi leh pulpit tung peuhmah pen mi khat tui khawl khat ta koih ding hi, cih bang pen kigen in, tua pawlpi bang pen bel kizang pah ziahziah hi mawk ei ve nung bangah maw. Cih banga kipan tampi tak om hi a tise in gen ni ci leng gen khin zo kei ni in ah kipuahphatna maw i gam sungah. A tawpna ah tua kipuahphatna sungah Zogam khua le tui haksatna, tui dong tuakte, tua Nakzang lei bang, amau mah i hanciamna tawh kipuah lei kipai theih nading nang kivaihawm. Tua bek hi lo in ah khua khantoh nading maw, leitung lam pana khantoh nading tampi tak zong i gam i lei a dingin ah puahphatna nei uh hi. A tawpna penpen, hih video nasepna pen a telsiam lo pawlkhat zong om kha thei phial zongin, Zomite i kilaptohna, Zomite i vang le lim, hih bang video khui hong thoh manin ah mi tampite in standard nei takin a cipak nei, gam sung gam pua leimong dongin limtaka ki-en thei. Tua bek hi lo, amau a pen mi a tawh kibang lo in ah zong ahi dan siamin i ngeina tuamtuam teng lak kik in ah video khui nasepna mahmah panin zong i gam i minam hong lamto hong tawisang hi ci-in ah ka ciamteh hi. Pasian, keima mimal a ding thu sawm, gam le minam a dingin ah thu sawm tampi tak om ding hi napi-in tua teng hong pulak khia ing. Topa in mailamah zong hong zattohsak semsem henla, hih sang a tangzai zaw, hih sangin ah a nel zaw semsem in ah Topa in hong zatsak henla thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ing. Amen. Khut beng ziahziah ni le.